PG Mang YouTube channel panin ah a thakin ah ong mawk kik ing. Hih channel a hawhsak tangtang mimal khat kim ciat tungah ka lungdam hi ci-in ah gen nuam ing. I tualsung thuthangte simkhiatna kong nei ding a, a masa pen ah Suibu myone ah PDF te kem khat kibuluh in PDF galkap sagih kithatlum. Ukna buluh SAM te mat khuami 16 te PDF Zoland pawl in honkhia. SAC in Pyunancun ah vanleng tawh bom khiat. Zomite le Matu tukpeng kimawlna panin ah kitelkhialhna piang. Cih bangin ah tualsung thuthang om sunsunte simkhiatna kong nei ding hi. Suibu myone ah PDF te kem khat kibuluh in PDF galkap sagih kithatlum. Sagaing Taing Suibu myone ah mipi galkapte phualsatna PDF kem mun khat ukna buluh SAM pawl in buluh in mipi galkap PDF tangval sagih thatlum uh cih thu kiza hi. November ni 6, 2025 ni zingsang lamin Sagaing Taing Suibu myone a om PDF te kem khat ukna buluh SAM pawl in va sim uh a, tua kem ah taikhia man lo PDF tangvalte sagih hing mat bek tham loin nasiatak bawlsia in thatlum uh cih thu Monywa myone Pianciayi thana in gen hi. Galmai nawkna pan kilutsuak hi-in kem ah kuamah om nawn loin kem bek mah om lai dan a kithei hi ve aw ci-in Monywa Information ten gen uh a, tua kiman kithat PDF galkapte pen kikep kholhna kidopna tawh kua PDF pawl cih kiciantak kithei zo nai lo ci hi. Hih thu tawh kisai-in Suibu PDF makaite tungah dotna kinei a, ahi zongin kiciantak dawnna om thei nai lo hi. Suibu myone sungah bel Suibu pan Mandalay lam zikpi dungah tukal sungin ukna buluh SAM te le mipi galkap PDF kipawlkhawmte kikaptuahna nasia mahmah cih thu khuamite in gen uh hi. Ukna buluh SAM te mat khuami 16 te PDF Zoland pawl in honkhia. Chin State Tedim khuapi ah ukna buluh SAM te in galmai nawk dingin a mat uh Suangpi khuami tangval 16 te pen mipi galkap PDF Zoland pawl in November ni 7, 2025 ni-in honkhia zo uh cih thu khuamite tung pan kiza sawn hi. Tua kiman tangval 16 te pen Tedim khuapi Suangpi khuami vive hi uh a, a beisa November ni 3, 2025 ni-in Tedim Taingen pan Kali lampi zui-in galmai nawk a kuan ukna buluh SAM te tawh kituakin tua lai pan a mat uh ci uh hi. Tedim pan Taingen, Taingen pan Kali lam zikpi zui-in galmai nawk a kuan ukna buluh SAM te mipi galkap PDF Zoland ten na pang uh a, kikaptuahna a neihna pan mat thuak Suangpi tangval 16 te honkhia lakhia zo uh cih PDF Zoland lamin genna hong nei uh hi. Kikaptuahna mun pan SA sanggam teng kihonkhia zo suak ve. Tua kikapna ah mai kisiahna hangin ukna buluh SAM te bel nga si-in 10 val liam uh ci-in PDF Zoland thuneiten gen uh hi. Ukna buluh SAM te bel a honpi-in Taingen lam manawhin lut sawm uh ahih manin kikapna nasia to semsem ding cih kiza hi. Tulaitak dinmun pen ukna buluh SAM te Kalaymyo pan Taingen lam a lut sawm 200 kim le Tedim lam pan 200 kim mah pha uh a, galmai nih tawh Tedim khuapi a lut sawm uh ci uh hi. Tua bangin Kali pan Tedim kikal ah ukna buluh SAM le mipi galkap PDF Zoland te kikaptuahna ah Tedim lam pan a kuansuk ukna buluh SAM pawlten Thuamvum mualkheng kantan zo in Aklui khua khiang ciang tungta bek tham loin Taingen khualam manawh ta uh cih thu kiza hi. Ukna buluh SAM, SAC te phualsatna Thuamvum kem pen a beisa November 2023 sungin PDF Zoland pawl in lakkhiatsak uh a, SAM pawl in vanleng nangawn tawh nasiatak kap uh himah leh khahsuah veve uh hi. Chin State ah Chin Brotherhood CB ahi a, Chinland Council CC pawl nihte in Falam khuapi, Mindat, Kanpetlet, Matupi, Cikha, Richua, Webula, Surkhua cihteng lakhia zo uh a, Paletwa khuapi le Sami khuapite nih pen Arakan Army, AA, pawl in lakhia in tuni ciang dong ukcip phot uh hi. Tua hi in tulaitak Hakha, Thantlang, Khaikam, Tedim khuapi li teng bek ukna bulu SM te in ukcip lai uh ahih manin SM khut sung pan a vekpi lakkhiat zawh mengmeng nading Chin Revolution kici khempeuh in a hanciam san laitak ciat uh ci-in kiza hi. SAC in Ponnagyun ah vanleng tawh bom khiat. Tuni in SAC galkapten vanleng tawh Arakan State Ponnagyun District a om khuanote ah 11 le a lang em hun pawnin bom khiat kawikawi hi ci-in kigen hi. Kuntawng khua ah 11 le minit 29 em hunin SAC ten bom a khiatna hangun kum 55 a pha khat nakliam mahmah hi ci-in kigen a, Ong Phiu Pin khua ah zong bom kikhiat himah le a liam le bai bangmah genna om sam lo hi. Yutayo khua ah ahih leh bom nih kikhiat in mi nga si in tuate lakah numei li kihel kha a mi sagih liam ci hi. Zogam Maban thunget khopna. Tuni November ni 7, 2025 ni-in ZNP vaihawmna tawh Zomi khuapi khat ahi Kawlpi khuapi ah Galilee AG biakinn ah Zogam Maban thunget khopna zingsang nai 9 a kipan lungkim huai takin kinei thei hi. Pasian nasemte kipawlna tuamtuam pan makaite le Zogam Zomi vei mipi mite vekpi gawm mi zaval kikaikhawm thei hi. Pasian mizat Reverend Dr. Job Nang Khua Thawng, Sia Job Thawng No le Reverend Dr. N Khan Hau, Sia Hau Pute in hanthotna thu limci mahmah hong gen uh ahih manun tha kingah mahmah hi. Yangon panin ZNP President Pu Thang Sian Khai, Banza Khaipi zong va kihel thei hi. ZNP makaite in ZNP piankhiatna le ngim le tupte zong kician takin genkhia uh hi. Pasian nasemte in ZNP makaite lutangah khut nga in thupha piakna tawh hunte a kihial bawl khit ciangin ankuang umkhopna lungkim huai takin kinei khawm thei hi. Telpi campaign ah kihel nuam lo ci-in actress Phui Phui SAC ten man. SAC NPDC ten kitelpi tawh kisai campaign bawlna video zaih dingin actors actress te zawhthawhna tawh sam uh a, a pai nuam lote samin warning pia uh in pawlkhat man uh a, tua sungah Kawlgam ah a minthang pen actress khat ahi Phui Phui zong kihel cih thu kiza hi. Khit Thit Media in bel warning pia in letmat a thu sak zawh ciang khah kik ci uh hi. Tua laitak kitelpi tawh kisai SAC ten online ah a ko a zahpihte le amau tawh a kipawl nuam lote mat cihtakin a mat laitak ahi hi. Zomi le Matu tukpeng kimawlna panin kitelkhial. November ni 6, Kawlgam Chin State panin India gam Delhi ah gambelte in kumsim a neih uh Winter Sports ah tukum adingin tu sungteng kimawl uh a, tuni-in Zomi FC le Matu FC a kimawlna panun kitelkhialhna nei ci hi. A kimawl laitakin buaina piang ahih manin mipite a kimawlna sungah lut ngeingai in khat le khat kitawng kisel ngeingai ci uh hi.